Zon sirot, akhlak, sifat, tarik, inore hoi duwa, bana sorof hon no, bana sorof foron no. Inore intu mesalo nelon, intu e zomanar wakiya loiyore miyon, milai don, ar inor istinbat goron faida okkol, dini, duniya, akhirati, illa, shor'i, fiqhi, hadis wagera, illa gudi tui zodi dóile, inshallah, añárar fuainde sóiyi gorí yare nobi sallam torika yián loi soli zaibo, muhabbot foida óibo nobir, baade nobir dui gorí solibo, toi kuffaror torika wagera zin asé, gana gán wagera in torika in félai di. Kiyólla ítara zin loi hujum gorí, tará illa gorí dahár in, añára illa gorí no dahár de tolla. Toi noile kafer okkol zettó in zane, in zane tolla buli tará ki gore, dirasa gorí tará, ilme nafs tará foijje, tará in zane, tahlil nafsiya goijje. In gorí yare manúic okkolore kuffaror torika, laibin, bol kélon wagera, film banan wagera, kela zar gudu. Nobi sallam torika keno hoibo. Tará añára dóile, añára fuainde inshallah uzu óibo. Añára bútore keno hoibo, mesal dahái. Kú mesal bana. Sulhul Hudaybiya. Mumkin Sulhul Hudaybiya hoile bout zone no zane, añára bái, onora hono gussa no óiyo, añára to mizguri de no. Sulhul Hudaybiya. Bout zone mani nam to no fúne. Bout zone nam fúnileyo mani no zane, kendi ba wakiya kendi. Halanke Nobi sallam or tarikor maze, sirotor maze beci aham, aham wakiya. Zibar maze Allah Azza wa Jalla Kuran Shorif maze sura nazil goijje de, Suratul Fath hoiyore, Makka fatah gori diye hoiyore, halanke Makka fatah no óiye, muhim sura iba, muhim gazwa, ibar maze beci beci faida okkol asé. Sobab okkole aró fuainde hoi no fare. Hatta bout ustad okkole to hoi no fare. Bout madrasar maze ustad okkole to fuainde, ustad okkole to in cúndor istinbat no gore. Ene óile kintu kessú istinbat gori sai. Uggwá mesal wakiya di, hoto totbik gori. Illa gori añára zodi sirot buzaile, añára fuainde bout, inshallah, sóiyi maze aibo. Yián hoó ustad okkolore, endilla imam okkolore, waz goróinna okkolore, tuáñra illa gori sirot pec goró, bana kissa buli no. Dóro masalan, Sulhul Hudaybiya yián hoi. 6 hijrir maze Zulqadat Nobi sallallahu alaihi wasallame kuwabot dekí. Allaye Nobi sallallahu alaihi wasallame sahaba okkolor fúañti Mokka Shorif maze umra goitto ainné, umra gori suratul khali cúndor gori sóiyi salamotor sáte Mokkattú aái faijjé, yíattú umra gori faijjé. Halanke yíattú maze kuffar Mokka loiyore Nobi sallallahu alaihi wasallam tará loiyore gom gori zobordost ducmoni lorai. Kiyólla yar age to 5 hijrir maze Gazwaye Khandaq óiye de. Ahéri tará ducmoni lorai. Mokkar maze zai no fare sahaba okkol. Mokkar maze uggwá musolman goli no fare. Asé din uggwá hondilla sasa di tará. To Nobi sallallahu alaihi wasallam zettó kuwabot dekké, Nobi sallallahu alaihi wasallam kuwabot dekké mane ki? Allaye wahi de de. Yián Allaye tuáñra goitto hoór de. Allaye yián gorór de. Añárar dóilla no. Nobir kuwab in wahi de de. Zendilla Ibrahim alayhis salamore Allaye kuwabot dekké de fuare, Ismail alayhis salamore zogarai diyan. Endilla Allaye zogarai de hoi de Ibrahim alayhis salamore. Añára endilla kuwabot fua uggwá zogarai de dekíle, zogarai felaiyum né? No, no, no zogarai. In añárar wahi no. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam sahaba okkolore hoi, hodin dilla. Sahaba okkol kúci. Hodi, "Ya Rasulullah, añára bekkún umra goitto zaiyum, khalas. Alhamdulillah, Allaye tuáñra kuwabot dekáiye. Yián Allaye tuáñra wahi diye." Nobi sallallahu alaihi wasallam sahaba okkolore hoi félaiye. 1400 manúic, 1400 manúic Nobi sallallahu alaihi wasallam umra goitto niki. Aite aite, umra loiyore aite aite, Asfan, Usfan, Asfan hoó de yián ere, yián Usfan, Asfan hoó. Asfan ore emmode aiccé, Nobi sallallahu alaihi wasallam hodún siñri de félaiye, sahaba keram. Tará hóbor nile hondilla kafer okkole Nobi sallallahu alaihi wasallam mukabela goríbolla buli toiyar ói giyé, Mokkar maze. Ella hóbor fai. Hóbor fai ar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de ki goittom sahaba okkolore? Abu Bokore hoó de, "Ya Rasulullah, teluwar lo bekkúne. Bekkúne teluwar lo, atiyar lo. Añára umra goríyum, hono lorai no gorí. Añárare hujum goille, añára yiánor bodolar maze hámaha añárattú lama foribo." Yián ekkán faida. Yián ekkán faida. Kintu musolman okkole foila hono kafer okkole lorai gorí de no. Kafer okkole ducmoni goille musolmane lorai gorí de. Yián ekkán faida. Tóbe ene lare hókum aró bodoli asé, yar bútore faida yián hoódde de. Mane hámaká kaferottu tuáñra ducmoni gorón zorurot no lorai goitte. Mumkin kafer ókkol tuñí zuwa lorai gorí gorí. Yián hókum asé, lekin yiánottú istinbat yián gorí de. Toi baade Mokka Córif mazé Allar góror mazé keéngorí, ettór Allar góror hórmot, Allar góror hórmotore lorai gorónor mana hísabe tará keéngorí lorai goríbo, lekin jan basaibálla ekkán mazé bodolalla fare. Yá ekkán masala. Baade tará Asfanottú zeéñtte niki Jumumor ére aiccé, Jumum hoóde yiánore ki hoó, zobánor mazé Jumum no hoó, Marra Zahran, Marra Zahran, Marra Zahran hoó. Yiánore Wadi Hanifa yá hoódde, Wadi Fatma yá hoódde de. Yían mazé aiccé de hodún kafer ókkole mukabela goittó aiccé. Nobi sallallahu alaihi wasallam bekkúne ki goijjé, ar Nobi sallallahu alaihi wasallam sahaba ókkole tará miliyére, ínore dóriyére bani félaiye, giriftar gorí félaiye. Hálaki giriftar zeéñtte goijjé, ínore haçi félai faitto, ínore gulam banai faitto, besi félai faitto, lekin eri de félaiye zogót mara. Zogót eri de félaiye. Kiyólla yián sebok de kafer ókkol añára Allar góror mazé umra goittó aiccí de ói, lorai goittó aiccí de no, noóile añára bout kessú gorí faittám. Yián ekká sebok di de, yián ki musolmanor faida. Musolman ókkol óile kafer ókkol zodi óile kafer ókkol mukabelar mazé giriftar gorí faijjé de óile, musolman noóile kafer ínore maf de félaibo, zogót óibo. Mosola hásai gele, noóile ínore haçi félai faribo, noóile ínore gulam banaibo, besi félaibo, ar noóile tiañ foicá diya de ínore eri de félaibo. Ekkán faida. Tar baade, zeéñtte kafer ókkole Mokkar mazé lorai goríbo de illa, taráttu illa alamot bukké dahá zar. Nobi sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé no goli yiántu, hálaki yiántu no wade yiántu goli fare. Umrar mushrikottú hañsé. Hudaybiya de ki aiyé? Hudaybiya hoçé? Hudaybiya hoóde yián, ziyán Mokkar rasta godim asé, fura rasta, fura rasta mazé zibá niki bahra bade hadda, hadda fala yar Shumaisi hoó, yar mazé zibá niki sek asé, yar fura rasta mazé zibá sek asé, e sek zaga yiánore hoóde, e zobanar mazé Hudaybiya. E Hudaybiya zaga yián. E Shumaisi gorí félai de. Yar mazé Hudaybiya loiyóre Mokkar hód loiyóre beki odor mazé. Mokkar hód loi odor mazé. Nobi sallallahu alaihi wasallam yar mazé toijjó. Táikke, kiyólla? Nobi sallallahu alaihi wasallam yar mazé táikke de kiyólla? Entezar goródde, kafer ókkole Mokkar mazé gólto ejazot dibo né. Nize bade uggwá, yáni ga gura guri no gólon. Tará, Nobi sallallahu alaihi wasallam tará hóbor dibálla, añára umra goittó aiccí, lorai goittó aiccí, ar tará kafer ókkole deké fán, tará hóbor de fán, ejazot dibálla. Sói salam ustad. Yián ekkán musolmanor ekkán hékmot, hékmot gorí sola foré, dháñr gorí lorai gorón gom no, kafer loiyóre. Toi eçé ar hono hékmot asé?